Дьэ, бу мин аттыбар турар билигин бу туох компаниябыт эмиэ биир партнера Данилова Надежда. Кини буолна Өлүөхүмэттэн сылдьар, эмиэ Саха сириттэн Самараҕа туох Андрей Артурович тренер кэлэ сылдьар. Лекин аны киниттэн ыйытыахайыҥ. Сөп, ону эти бу онну киниэхэ тылы биэриэм иннинэ бэйэм онтон кини билсиспит киһи быһыытынан кини туох бэйэтэ идэтинэн медик. Ол курдук биһиги бу туохпутугар корпорациябытыгар, компаниябытыгар эмиэ медиктэрдээхпит диэн этиэххэ наада. Сөп, билигин киниэхэ дьэ тылы биэриим. Дорооболору, мин бу Самара куоракка кэлэн тренинги дьэ аан бастаан олохпор бу маннык живой трениҥҥэ кэлэммин бу телефонунан көрөр дьоннорбун илэ көрөн, илэ харахпынан, эт кулгаахпынан истэн, бу Татьяна Кирилловналыын билсиэхпин наһаа өр баҕарбытым уонна бу кэлэммин дьэ билистим, баҕабын, баҕа санаабын толордум дии саныыбын. Бу компанияҕа кэлэн мин продукцияны иһиэбитим уже алтыс сылыгар барда. Үчүгэй результаттардаахтарыбын, сүһүөҕүм ыарыыта ааста, төбөм ыарыыта ааста, уубун ханан турабын сарсыарда ити Success Day, Success Night диэн продукция олус үчүгэй. Киһи күнү быһа энергиялаах сылдьар. Синдром хронической усталости диэн баар буоллаҕына, билигин ол суох, күнү быһа энергиялаах сүүрэ-көтө сылдьабын уонна эдэрбэр түһэн эрэбин диэн үөрэбин. Сөп. Махтанабын уонна буола туох бу отой ылсардыы, бу, бу хайысхаҕа отой дириҥник киирсэрдии, күүскэ үлэһэрдии кэлбиттэр эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Махтал.